Lucie, elle a un doigt cassé ou quoi? Lucie, elle est repartie de l'USC avec le doigt à l'envers. Moi j'ai envie d'aller me chauffer un peu, ça va bien passer une fois quand je après, il y en a qui ont pratiqué une demi-heure. Ah ouais, je sais, il est perdu. Mais j'ai joué cette saison. 2 fois face à eux et on a gagné. Il secondo tempo erano Il secondo tempo erano più leggeri. Non sto scherzando. non c'è più niente, ho fatto male. La spalla, a sinistra, una giornata. Tutto il tempo a massaggiarmi. No, prima non ha giocato un minuto. Davide Vai
C'est Grimaldi qui vient de tirer. De quoi? C'est qui vient de tirer? Ouais, Grimaldi. Non mais lui il est super fort sur les tirs. Sélectionne toi. Et là il prend au mouvement dans la vue. Oh. Bon, il était déjà dehors, non, non, il a rien vu. Alors peut-être si tu joues beau, mais...
Défense, défense. Palla guido, questo è il palla guido. Ouais, c'est vrai que ça a changé depuis que t'es plus avec Romain. Ça m'intéresse plus trop. J'ai sensible. Allez, chaud-fort! Allez, on garde l'énergie, on garde l'énergie!
Allez, allez, suivant, suivant. Ouais, j'ai cru aussi. Ça change à gauche, ça change à gauche. Putain, il a vu, merde. Dommage. Ça a failli passer. C'est une belle action. C'est où il a tiré normalement. Et le vieux! Allez, allez, pas là, Balle après balle.
Elle est parfaite maintenant. Même si vous le dites, faut pas la mettre.
machine. Someone who is a sleeping bag on the sofa, you know.
faire 2 tours là. Mais là, viens.
Maxime il rentre, il tire. J'ai dit, ça moi je disais ouais les gars, prenez tir, Attends, je te lance.